ឈ្មោះនៃការអប់រំចិត្តក៏នឹងឯងយ៉ាងកំពូលនៅក្នុងភាសាសាសនានេះសកចិត្តនឹងឯងចឹងនឹងឯងជាមួយគ្នានឹងការព្រមនឹងជាមួយនឹងគ្នានឹងព្រមនឹងនឹងឯងមានរឿងអីដែលមិនព្រមពីព្រោះបញ្ញាបានចូលទៅដឹងការពិតនឹងឯងហើយមានស្អីក្នុងលោកនឹងដែលពិតជាង ปรมัตถสัจจะนั่นก็ទៀតได้ปิดได้ปรมัตถได้ตรึมตรึตามปัจจัยนั่นนั่นឯងจ้ะการปิดนั่นแม่นรวดจาวយើងទៅណាก็ណាអត់មានរวดจาวយើងអីទៅណាទេការปิดนั่นจ้ะក្រំតែថាយើងមិនបានជួបព្រះអង្គទៅឬក៏ជួបហើយមិនបានសិក្សាអប់រំទៅក៏យើងមិនបាន សង្កេតពិនិត្យដល់យោនិសោមនសិកាដើម្បីឲ្យដឹងនៅការពិតនឹងហ្នឹងឯងយើងអប់រំទៅការពិតនឹងនៅក្នុងជីវិតយើងរាល់ថ្ងៃតាមរយៈបាទានខន្ធតាមរយៈអាយតនៈតាមរយៈខេតនឹងដែលធ្វើឲ្យព្រមហ្នឹងឯងចឹងចូលទៅដល់សច្ចធម៌ចឹងហ្នឹង ហើយយុត្តិធម៌ជាបរមត្ថណាហ្នឹងឯងមិនមែនចង់មកប្រកែកប្រឆាំងអីជាមួយនឹងរឿងរ៉ាវក្នុងលោកដែលយើងតែងតែប្រើពាក្យយុត្តិធម៌អយុត្តិធម៌អីអីហ្នឹងអាហ្នឹងគឺវាជារឿងក្នុងលោកប៉ុណ្ណឹងប្រើប្រាស់គ្នាដោះស្រាយតាមហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែ វានៅតែរឿងកើតទុកមិនសោកចិត្តហ្នឹងឯងចឹងទោះជាថាយើងស្រែកហ្នឹងឯងអយុត្តិធម៌ហ្នឹងណាយើងស្រែកអយុត្តិធម៌ហ្នឹងវាត្រឹមត្រូវតាមរឿងរបស់យើងហ្នឹងហើយរឿងក្នុងលោកហ្នឹងណាហ្នឹងឯងវាអយុត្តិធម៌ប៉ុន្តែ នៅពេលហ្នឹងយើងកើតទុកណាហ្នឹងឯងដូច្នេះយើងក៏មិនអាចថារោគយុត្តិធម៌បានត្រឹមតែរឿងរ៉ាវហ្នឹងទេពីព្រោះវានៅមានរឿងអយុត្តិធម៌ច្រើនទៀតបើយើងនៅក្នុងលោកហ្នឹងរឿងអយុត្តិធម៌ដែលយើង ទទួលបាននឹងវាមិនចេះខ្វះទេតាំងតែជាមួយក្រុមគ្រួសារបងប្អូនកូនចៅអីអីហ្នឹងទៅណាហើយនឹងអ្នករតីណៃណៃសពគ្រប់អញ្ចឹងវាត្រូវកើតទុកកើតទុកដូច្នេះក្នុងការដែលពុទ្ធបរិស័ទយើងចូលឲ្យទៅដល់ ភាពយុត្តិធម៌ដោយបរមត្ថអានេះឯងដែលអាចដោះស្រាយសេចក្តីទុកក្នុងចិត្តរបស់យើងបានហើយរឿងខាងក្រៅយើងនៅតែដោះស្រាយតាមនឹងទៅសូម្បីតែនៅក្នុងទីខុសសង្ឃក៏មានការវិនិច្ឆ័យទៅតាមព្រះវិន័យ យ៉ាងម៉េចអាបត្តិយ៉ាងម៉េចអនាបត្តិយ៉ាងម៉េចកពិយៈអកពិយៈខុសត្រូវអីក៏ទៅតាមនឹងហ្នឹងឯងចឹងក៏ប៉ុន្តែសំខាន់គឺយើងរោគយុត្តិធម៌ដោយបរមត្ថសម្រាប់ជីវិតរបស់យើងហ្នឹងឯងចឹងបើយើងរោគយុត្តិធម៌ដោយបរមត្ថសម្រាប់ខ្លួនយើងមិនឃើញទេហ្នឹងក៏យើងមិនអាច នឹងជួបប្រទេសលំសាដែលមានជំរឿក្នុងភាសាសាសនាដែលជាសច្ចធម៌នឹងបានទេចឹងណាហ្នឹងឯងចឹងអានឹងគឺវាសំខាន់ត្រង់ដែលថាភាពជាក់ស្ដែងត្រង់ដែលយើងអាចសម្ដែងយើងអាចពោលថាពលត្រូវ ចំពោះសច្ចធម៌អីនឹងយ៉ាងណាយ៉ាងណាប៉ុន្តែថាការពិតជាក់ស្ដែង
cứ rương ra được cái nông chỉ vật nâng để bàn mọc đó nâng ảnh mọc đó chỉ vật cho bao giờ nâng ta dân prôm đại rửa ọt nâng ảnh dân ọt prôm ảnh nâng cứ bàn đây ta dân chọp chỉ mùi nâng rương cái nông lộp nâng đại thà ạ à, dốt để thù rạp dân viện phê dìa xòa mây ấy có dân ai cực thà ạ à, dốt để thua đã mùi ở phục mà đai nâng cốn có ai cực thà ạ à, dốt để thua đã bọn bốn có cực thà ạ à, dốt để thua đã bọn bốn bật cao nâng mà nâng đà mai ơi chạy trọp mà ơi ọt trâm trâu ạ à, dốt để thua ấy ấy chăm tờ lùm yên ấy ấy chăm tờ nâng ảnh ảnh nâng vì chết tầm miễn rương đại dương cao tục sọc chạch nâng. Vẫn ta sự phía vệ bất đời bó ra mắt xâm rạp ở dương sọc chạch. Hơi rốt dứt thì thua ấy luôn dương ba nó mới ọt chà phần nàng. Xâm khăn ca đời dương rốt dứt thì thua ấy luôn dương ba nó cực rương thằng ọt ọt chà phần nàng. Vẫn đang dương phạm bạc cái nông bạc sát sơn à nâng cứ dân phí nứt mơ cái lãnh nâng mơ. Cảm ơn bởi dân ruột dứt từ thua ấy, cái luôn dân bàn hay dứt từ thua dân sọc chết ấy. Bởi dân rương rai cái nông lột nâng dân sẽ ruột dứt từ thua. Vẫn tại tìm phát phát đi bắt cái nông và xa xa nà ní sẽ rạp từ dân ruột dứt từ thua ấy, cái luôn anh khờ nhẹ. Mơ mơ chân ta chụp chây bật nà cực rương chân ọ. Và ní cứ trôi từ đó phạm ra mặt từ thua chân nâng ai chẳng bàn dân khơi anh Priya rây dù bậc cơ hốt đọc từ Priya ạ hòn chẳng thơ dân dê ấy đòi gặp phù tới lục niên ca tục mình sọc chất rương ấy nông chỉ vật rồi vào lục nâng nâng ai chẳng rùa vây vây bà cót chìa ca bất đòi lục cực rương thằng ọ tôi chìa trời nẹ đợt tây nâng anh và hà chỉ vật lột ấy dàng ná có lột ạch bàm và tu sở rai cho mùi nâng nẹ đợt tây nụ nụ đôi chìa prê sang kê chìa thê rạ rư prê ạ thị một đợt thê rạ ấy chìa đam chăng và phê lột có sở nhìn phần phần ấy chẳng tới ạc miên cà phê khlạch tọa slot ạc miên cà nông cung sọp ạc miên tròn pi và rê ấy cho mùi nâng và phụ cháu mê cháu ấy ấy nâng thề nâng ảnh ấy sập hiệp cà đỏ chá lắm ta lọp tới cho tìm phót chui phụ cháu trong ọc nâng ai chôn mập nông và sạc sạ đi pro krup kênh sạch thì chọn bàn sọc thơ cháu có chọn bàn sọc đấy. Vâng nơi khá nê đăng thì cái đây sọc bất và cót nơi cả lại na. Đó là ban mà chua bất tử ca ọ cha trong đời thầm mà nụ. Mình tọ xa lọt mình khla chỉ cái đây xa lạp nê. Vâng mến mình khla ai anh tê. Thơ mêch. Cứ bùa. Miền kru, miền sạc sạ đà, miền ca bạ đỉnh bạc thô. Ngã na có ban đài. Nhưng chân nơi thơ chào thơ ấy tiệt. Nóm kia tờ bua tam prea thị một tạ thê ra tam prea sang kịch thê ra ấy ấy ở thế hốt đào tư miên sơ để bỏ ông truông lược dược sơ nó có chứ mua này thì đây sọc mùi khăn là đã sọc khăn dê về chỉ rìa xây lăng nâng đây bỏ ông tra chùm bua bụi chào trong ông nâng để bàn liên bằng nơi chỉ vết đó sai mong rồi bỏ khai luôn nâng châu mà cầm nu và ông trông từ tu rồi thế nhé là ông chỉ cháu máu mên máu mà nu miền sơ pram bùm bay ấy thăm ở đây đó châu cầm nu đông ở đâm phung phuộc ấy mên nơi trâm được và thôi chuẩn tiệt ở bà rung chìm ra ơn bởi lẹ bô chương kia ở đây giờ mẹ mẹ bà rà hạt chìa bà rà hòn rập rồi rập còn ông tràn phụ tràn cấm đấy và ông tra ta vô chạ vô sự tăng chi vế tu xây lao à sa mai tạo e ca hăng chi tăng xây giáo xây là quan ta sẽ chia gì nô mờ mờ
thì vật để miền sao miền ca tru tra dùm lăng bị nất nông khen chẳng bị nâng cứ thà mùi tháng ngay và xa cài lên từ chiêng chỉ vật ruột nữ ở rôi này chứ nằm để ọt miền sao ọt miền ca dùm lăng bị nất còn nè ấy nông lột nâng dùm bạc ai cứ riêng lơ phan đây cả đó mình chăm bạch như vậy phần to ấy mau tê bạch bạch chạc cả đó mình thông chiêng sơ lên á tùm bạch tê và đa tùm bạch và ân cả đó mình mà thông chiêng sơ lên á có bằng ta mà nụ dương tê và đa dương để thọp chlong cắt vật sang xa mau nâng á ព្រោះហេតុតែច្រឡំថាអ្វីៗទាំងអស់ហ្នឹងខំហើយគ្រាន់បើហើយប្រសើរហើយណាចោលសិលទៅដែលអាចរក្សាបានណាទៀតសមត្ថភាពមនុស្សយើងណាហើយបានមកជួបនឹងពុទ្ធសាសនាចេះទៀតណាបើកុំតែខ្វាយខ្វល់រវល់ជាមួយនឹងរឿងក្នុងលោកហ្នឹងគឺកម្មសិលបានស្រួលតើដូចញាតិញោមបងប្អូនអីចឹងឯងមើលមើល រក្សាសិលបានມັນមិនមែនថាមានការងាររវល់ក្នុងលោកកម្មសិលមិនបានមែនទេប៉ុន្តែថាដល់វារវល់ទៅរវល់ទាំងផ្លូវចិត្តនឹងទៀតទៅក៏មិនបានទទួលដំណឹងមិនបានទទួលដំណឹងថាសីលគុណនឹងជាសម្បត្តិសំខាន់របស់មនុស្សសំខាន់ជាងសម្បត្តិទ្រព្យមាសប្រាក់លៀបយុ អ្វីៗទាំងអស់ក្នុងលោកហ្នឹងហ្នឹងឯងមិនបានទទួលដំណឹងកន្លែងហ្នឹងហើយក៏បែរទៅជាខកខានមិនបាននៅសម្បត្តិសិលហ្នឹងចឹងទៅហ្នឹងឯងចឹងមួយឆ្នាំ 10 ឆ្នាំកន្លងទៅ 20 ឆ្នាំ 30 ឆ្នាំ 40 ឆ្នាំកន្លងទៅនៅតែមិនបាននៅសម្បត្តិគឺសិលហ្នឹងហ្នឹងឯងចឹង ដល់ចឹងទៅក៏មិនសូវជាហ៊ានដឹកដល់អីក្នុងការស្ដាប់ពធัวទៀតមិនដូចញាតិញោមអ្នកមានសិលទេណាញាតិញោមអ្នកមានសិលហ្នឹងស្និទ្ធជាមួយពធัวមកពីស្ដាប់ទៅត្រូវដងត្រូវផ្លែគ្នាតែចឹងក៏បានស្ដាប់ទៅវាសប្បាយចិត្តពីព្រោះពធัวហ្នឹងតែងតែសរសើរអ្នកមានសិល ទៅសារអ្នកប្រព្រឹត្តល្អដូចអញ្ចឹងទៅកាន់តែស្និទ្ធទៅនឹងជាមួយពធัวហ្នឹងដល់ស្និទ្ធទៅវាចិត្តកម្មយល់ដឹងខែមទៅទៀតទៅដល់សមាធិដល់បញ្ញាទៅហ្នឹងឯងលោះហើយរហូតដល់ទៅហ៊ានបំណងប្រាថ្នាព្រះអរហត្តទៅទៀតឯសារមានសិលហ្នឹងវាចាប់ផ្ដើមអត់សិលទៅហើយនៅមានកំណត់ប្រាថ្នាព្រះអរហត្តជាម៉េចបើគ្រាន់តែសិលក្នុងបច្ចុប្បន្នអាច ធ្វើឲ្យសម្រេចបានเนี่ยហ្នឹងឯងតាមសមត្ថភាពរបស់យើងហ្នឹងអាចឲ្យសម្រេចសិលបានមិនថាកុហកមិនថាបព្វជិតហ្នឹងឯងហើយចុះបើអត់មានកំណត់ដើម្បីជួយខ្លួនឯងឲ្យមានសិលផងតើមានបំណងប្រាថ្នាព្រះរហត្តនឹងមកពីណាហ្នឹងឯងអ្នកដែលមានបំណងប្រាថ្នាព្រះរហត្តហ្នឹងគឺសត្វតែអ្នកមានសិល ទីខោទាំងឡាយនឹងលោកពិចារណាថាណោះអង្គនោះអង្គនោះអង្គនោះកូនរបស់ពុទ្ធទាំងអស់ហ្នឹងបានសម្រេចព្រះរហត្តហ្នឹងអញ្ចឹងយើងក៏កូនព្រះអង្គដែរក៏ប្រាថ្នាព្រះរហត្តដែរហ្នឹងដែលពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងនៅក្នុងអាសង្សោហ្នឹងឯងដូចជារាជបុត្រអញ្ចឹងដែលប្រាថ្នាដើម្បីទទួលរាជសម្បត្តិស្រោយរាជប៉ុណ្ណាហើយដល់ទៅ ពូតកោលចាំដៀលគេថានិរិយសោហ្នឹងឯងគឺអត់មានបំណងអត់មានបំណងប្រាថ្នាអីទេពីព្រោះវាមិនមែនកូនស្ដាច់អីមកអាចធ្វើស្ដាច់អីបាននេះណាហ្នឹងឯងអានេះគ្រាន់តែប្រៀបទេមិនយកជាធំដុំអីទេក្នុងប្រទេសមួយមានចិត្តប្រាថ្នាធ្វើស្ដាច់ណាគ្រប់គ្នាស្ដាច់តែមួយអង្គហ្នឹង
dưỡng có một trăm bạch cho Phật Na thôi sẽ đạch ấy. Đây có một bàn cao tục ấy rồi ngày nâng trong để ọt bàn thôi sẽ đạch nâng ấy nà. Có bàn tay có đoàn để priết thả ca đại Phật Na chỉ côn ở bó phụ bốt đồng bây dùm rách bây giờ là hạt nè. Cô nà nâng ngày nâng cứ trái tại cực ong cực cái này chẳng chẳng cứ to lệ miền xe nâng. Này đào tạo ở miền xứ mình sanh chỉ mui năng vật thù á nè đạp tới từ công ao tè miền và hạ bờ tây miền chật từ nông cung sọp ấy chỉ mui năng nè và ca sầm đai nhằm pi xe năng từ tiệt năng o và côn ấy vì vô miền rương rau để rương rau bây giờ bỏ sầm đai anh pi sel pram nâng vai bờ đê chía nòng rương ra để vào âm trung lược lại tiện tuồng từ nâng nòng rương mía tăng kiện nâng ạ hay có miên rương ra tràn tiệt nâng bây giờ gặp thá còn lược vô mau bờ đê chía đập tới to bờ tây vô vào âm ắt miên sel ăn bẹt tri bánh sạt ấy ấy chẳng tới bật sập cột nòng rương pan như vậy rồi nè rồi chẳng tới bọn ăn cần nôm cum sập phơ khiết tập bò chẳng pram rồi ăn hồ đào tập tê và đa khăng nằm bờ đê chía rụm lê nó cua nó chào tiệt nương anh từ chỉ ắt nô nơi đọc tri đọc mai ấy từ nâng cư miền rương rải chẳng năng ảnh vì thế cứ còn tại Aratania chiến nay và Phật tử sát na để bảo ông trung tu miền cứ dân bàn triệt thái bảo ông mình bàn biệt biến sát lục na tế ao và bảo ông sát tới Phật tử đồng bay bị giáo đồng bay chỉ đây sập được còn để tha dân phơ tam về mình bán rư còn mình toàn bàn ấy tập năng và thua nâng chẳng thế mình bàn biệt biến bọc quơ nà tê vì phụ thả rương để mà đủ dương tự tu nơi kỳ lê nông vọt đạn nâng máu vì chỉ tốt tốt rồi bỏ kỳ lê sở vọt đạn nâng đoàn chẳng miền thị ca này nôm ọp rung tự tam bà giáo bà chế bón bà giáo bà rà lốp nâng bà rà mắt bà giáo nâng chẳng cam vô bàn bà ná có bà năng năng chẳng ai hành trình rồi ai chẳng rạch bàn nơi khi nông bà giáo xên xên tới tam tầm mặt tập hiếp thấy ai phí cha rồi ná nơi khi nông bà giáo đây chỉ tì phân đòi luôn ai chỉ tì phân đòi nè ở tì để ai có bật tự bàn nâng prăng prăng ai rất tới chẳng ra anh là anh thay tiệt tờ năng hành nông ở vây đây bà bật tới chìa bà giáo còn ai kron tài chìa ca bòm ra kỳ lê ắt bây giờ chẳng khôn ấy, ắt bây giờ chẳng nẹt được tay nô, năng ảnh cầm chơi rơ, vây vây từ tam tề na kỳ lê, để tre chơi rơ đòi na, từ tệ sam bây chuyện nhẹ, đằng vây để miên bây giờ, khôn ấy bây giờ nhẹ tay bây giờ chẳng nong lột ní bây giờ nong bạc lột chẳng tới cầm vuốt nơi bây giờ nâng vây để ắt bây giờ tre đằng hơi, tre bò vía chia ngay, tre ham khoát. Ba chất tăng đi về rồi dê nâng ảnh ham chất đại về Phật tử nông bạp nâng chẳng tới hay à Phật tử đệ thạ co giam nê tới bình bôn của sao ở rụt rè tới bị pro chỉ vết về miền cầm nót về miền pê về lý tịnh tui chẳng dân ai đại Phật đạo ấy tùm bay cho thả chạm sai ấy tới nụ tê đối chìa xây là côn ấy ấy tầng o ni cứ chia sầm bát thông á sầm rạp mà nu á điền sầm bát mà nu á nó nghe là đặt chạ có vợ ông niệm sel pram nâng anh thần tài vợ đọ sel pram chánh sầm bát đặt chạ rót tận nạp phẩm pi vợ ca nó còn mình thông chiêng mình vợ sa chiêng sel pram nâng tỷ cái nào sầm bát tê và đa nâng cái đó tê và đa anh ọt sel cứ miên sầm bát chanh mà nu hời mà nô ăn miên bạch chia sẻ thay ấy phong thế bạch đo tê và đa ai nhé
Phần tay miên sơ pháp cứ bà sao chiếm tê bà đà anh hời. Thấy xong bắt nâng a à, cũng băng đây mình nghe mình đục dưỡng mơ khờ nhé thiện. Thì bà nông lục nâng có nì dùng u o tới tam nâng thiện. Tam xong bắt khẳng trai tam thẩm nạ nữ nông lục nâng tam ẩm nạc để miên bà pra tư. Chỉ mùi khá nê nâng mà nụ sở lô phong khá nê nâng chân tới về miên sụp khiếp khlăng khla tới chỉ mùi khá nê nâng sầm bạc tầng ọc nâng nâng anh chân mà nụ tầng lai cửa rụp cao khla chân tới cửa đoàn tề mẹ prạ lùi cãi nâng mơ mơ xông bay tề bà xong nâng anh mình dây trâm tề sơ pram tề bà dây nát đau tề bà xong phong. Mình tên tới cứ thà phở hạ đô chỉ miên sập hiếp on chiêng nè ập từng miên xe nâng tự tiệt à nâng bị chanh mạch prạ nâng chân tới nâng ảnh nè tùm nôn ấy chân tới xôm tới vò co tới bành bà tới ấy chân tới đoàn chấm cứ về bằng hai người khơi thà sầm bạch nâng bị bật xa ở chiêng sầm bạch nè buồn nâng tự tiệt. Chòm nẹ đàn toàn miên thực thi phóng chặt tục nẹ búa đối nẹ xôm tiền là hình là hàm chân thực tiệt. Ta nâng miên chất chứ đẹp là mà ruột xây là côn nâng dầm mạch tờ. Nâng ai chẳng. Thế nâng cần thể lợt ở khơi thả rương xâm bạch nông lột nâng. Đó từ vì miên ca thì dùng miên ca rọp an miên thì cái đây trời ca tới vừa đôi chìa bị xây xâm khăn chiên xâm bạch xây nâng thế mà đúng cơ. Đang cho tha chăm bạch miên sơ thơ ấy thiệt. Chăm tơ thì nâng cư ca đề bạc cạn nà tuân cha. Bạn cuông nơi khăn ông bạc nua. Rẹ xa bạc xa xa ná. Thay rẹ xa bạc xa xa ná hơi nâng. Bạn này nôm mà hà chuân nâng lại. Ở khơi lùm o nơi khăn ông bạc xa xa ná. Đói xây la tì côn nè. Nâng anh chẳng đói ca pro tì bạch. Ao chỉ niệm miên thì cái đây sân đo, ao chỉ niệm miên thì cái đây sân rùm, ao chỉ niệm miên ca bạch na tịch nâng. Ao khơi nhí niệm bố miên thì cái đây sọc mến nó. Anh miên sầm bát bạch phân nâng hơi nơi tề lục bạ là êm là ham. Rương ni rương nu. Nâng ảnh mơ lục niệm bố lục miên thì cái đây sọc nâng lục mình mà khoai khoa rồi vô. Nâng rương sầm bát trọp ấy ấy phệ dìa xoa mây con cháu ấy nai nấy lục miên thì cái đây sọc á. Nâng ảnh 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 để chìa sầm bát rồi bỏ nẹp bùa đập vào xá lơ tầm cang vào xa sơn à thôi ơi mà ha chuột nâng ấy từ tu co tầm lấy đây vào xa sơn à nâng cứ vào xa sơn à nâng ấy nằm nẹp để chôn mà ruột chôn mà cắn chôn mà để xa chôn mà phục rết chôn mà sang phục nuông nâng cứ tha phục rết tới đâu chỉ đây sập ngọc men nâng ấy chẳng tới chui rụng lực bằng ôn con trai để miên tập sầm bát ấy ấy nâng trời ruột tì phân nâng rồi ná cứ cho cam nuốt bùa chỉ ba phải chết chẳng thể bàn được tỷ phần anh nâng cứ chia riêng là o anh chẳng ạ nâng ai chẳng tam bất cứ chẳng mến ai tại vào bất tới tam thôi này bao phải ăn tới về miền là riêng trời là hêm là ham ấy chẳng tụm bay tới sầm bát đặt chạ có phải ăn riêng mà bùa đầy bát sang khạ nông sa sơn áp để hà rây mệt trời ấy nông sa sơn áp bút ăn riêng thì nhớ cho tất cả sẽ thấy trên đây là sẽ thấy sắp tới chỗ mà cam nu hay sầm bát tịch na hay tiền này miền nam miền chiêng chỗ tất cả sẽ thay tiết sầm bay là chuyện đây sẽ thay miền nông mẹ phao nơi cao tiết và cất tham ở chỗ tất cả sẽ thay từ bu hay cất nơi thấy nông mẹ và phần đằng ngõ vừa sọt sao ấy chiêng sầm bát chỗ tất cả sẽ thay từ tiệt chẳng cứ tha chỗ tất cả sẽ thay búa nhớ búa đây tới sầm rách bia là hạt đằng pi on đằng tới nâng ai mơ mơ chẳng nâng rương rương bua nâng cư bộ prật tư chẳng nà à nà kia rô bà rết bà chế ca đề miên thật hiếc chanh chạp chế chô cam nua bua chỉ bạp bà chết nâng cư lo nà bà ông trung bà ca xâm đanh nơi nông bà kia tha dạng chân bà rìa mà nạ vệ ấy ấy nâng ấy bà kia tha phí cổ này ấy ấy đây bà ông trung bà ca xâm đanh sự thiê dịa bạp bởi chị ta hoa nẹ miền sự thiê chênh chạp tia chôn mà cam nụ bùa chỉ bạp bởi chết nâng mệt tê mệt tạ
rẹt ta phải vẽ thì thật cặp bay riêng riêng chỉ mũi nâng cao là gian là mệt miên thì cái đây sóc chỉ mũi nâng cao là gian là mệt nâng tới tiệt chẩn nâng ảnh ắt tham mà hệ chiết tam mà hệ sóc tha sa ha ya nâng ạ tam tập hiệp cao là gian là mệt chưa có ho rưỡi chiết bắp bị chết để nằm mau nơi ca prập rứt là o không sel không samadhi và đọc đây chia diêm thì bản panh nhà ấy tầng o nó nghe sách đây chỉ mất để nom mau nơi thì cái đây sọc để dân miền túc không vật sang xa nữa được bây giờ liệt thế ấy chẳng tới bàn bây giờ đây bớt chỉ coi già là mất tâm ra bây giờ là hạt lô cốt ra thua nâng thư và ông tra ơi bởi niên thì còn nay chẳng lại nâng tình niệm mất ta thề rây nâng có ai chỉ niệm miên mất lọ chẳng thơ ngay nông và sát sanh nâng hay và niệm hoạt trìa nâng có và ông trung thầm đáy bịa thập hoạt trìa nâng chẳng thơ nông bọt thì thật sự thề dễ pháp bị trị và niệm nâng hoạt trì hoạt trẻ trẻ ta phê vệ nâng ở trẻ oi chỉ mũi nâng chỉ đây chấm ra ơn tư phê vệ hệ cậu sẽ lê tham mê nâng tư ta chấm ra ơn tư nữ nông của sao là thua nâng chẳng tư dù kẹ khê măng à nốt răng bàn nâng chỉ đây xa em xa tư nữ nông bê nị tiên chẳng tư xa em xa tư phần niên ốc bạc xa mà nâng và ông trung sầm đai ơi niên thì đây ngọt đó upa samê tê rê ao khang đó mà cho thầy giang sợ tụt tê răng thì rê hệ ăn tê măng tê hăng chê thva mê răng xạ vê hạ năng mà niên niên upa samá niên cho chlong nơi gần luôn ao khẹ đè kê chlong ban đòi khron nè bởi chlong rùi phát biển luông nâng coi chmô thả bàn chlong tì lùm nư rồi bó mạch chì riêng đại kìm nghe chlong bàn tê mà chọ thê dân sự tụt tà ràng nâng hay nếng cho trùa truông nư sở rây ra chì chong khao y nâng thê rê hê âm tê măng tê hăng nè rùa truông nư tê hăng nâng rùp riêng cài áp tập hiệp chỉ trong cõi nâng rùa niên bàn chnếc nâng mê prùm tiếng sĩ nà chế thoa mê ràng xạ vi ạc nâng ấy bảo ông trung xâm đánh ơi bà niên đà tây tiệt nâng đôi chìa bà thê rì ca tì mùi ông tì mùi nông bà thê rây kia tha nâng sập khăn sập ba hệ thê để kê niềng thê đấy niềng cho đê lụa sru là cho sập khăn sập ba hệ thê để kê mà bọn tra thảo đê lụa sru là cho nâng cư chế bật thiên này thua tê sá mên bọn ai tự sân lụa thật xa ở ca luông lụa ấy nâng tê cư nông dịch ở đây đại thả cư chỉ sóc đỏ cây lên nông ca để bàn ở nơi rìa kia thì chặt sơn đà nâng nông nay chân vì pro niên túc lùm bạ nông vật răng xa mau mình đăng tìm phật bạ làm bấn nông kheo chỉ xây nâng rừng ra sập trục rừng xa mây rừng côn rừng trái rừng trọt ra ấy ở lại nâng niên ở hai nơi chỉ đây túc sao nâng để lụa ở sọc cho ở sầu cho nông ca đại thơ nơi trường sư hiện tình đọc chìa xâm phuật chạy vò rồi bỏ nẹ bu hết ạ sọc khăn sọc ba hệ thê rồi kê cạp thơ vá trao lên nẹ ba rô ta ốc bạ xăm tao hệ tê rìa cố sọc hạ đìa càng vệ công thị giang và rộp tờ lơ ca đề bàn đam sò nâng tới hơi lớn che năng lại nâng bàn phải rộc dục màu chi kiện tệ
ơi khơi sang kha ra thua để từ chơi khao từ chân nâng ảnh ấy mau bậc cai bậc căn ấy giờ mui nâng sang kha ra thua nâng anh ấy nâng để chơi khao ở từ chân lấy cứ thay lẽ bằng tới chào tới để về cùng phung để chơi đòi phơi chỉ riệp chỉ thị mò ra nạ nâng nâng có sầm rách bây giờ nà khi mi tới và ông trung sầm đây ôp sam tao hệ tê ria cô nâng ria kia bò niên để nơi xe xa nâng ôi về ngọp rồi ngọp ọ tới ôi nơi miên to tự tiết nâng có sầm rách bây giờ hạt tới nâng ngài nâng cứ khăn để lực thích tình tôi chưa mau đầm bay bình chịa tha nông và xa xa nà ní miên thì cái đây sốc đại dương cọp bay rẽ xa chết nâng ảnh chừng đôi chỉ chập đang bị đầm bồ máu đường dễ bị prùm nông nông ạt từ nay sọc chết nâng cứ về nơi tròn prùm chừng rương đại dương mình sọc chết có về tư chỉ mùi khné nâng mình prùm nâng đôi chỉ khné nâng cứ nâng ảnh miền là na prùm hay hay nơi chỉ cao tục tiệt mơ mơ dân dân phi cha nà mơ miền là na prùm hay hay nơi chỉ cao tục mà tam phơi chết đó, nâng chỉ mui khi nè nâng ca ca tốc mình sọc chết cứ mình prùm, chỉ mui khi nè nâng ca khơi ca lư đằng khăn đằng rúa đằng khao tập bẹ đằng rương rào nâng rương mình prùm chừng, cái nè, có vận tải cà na bờ dương châu đào bo rầm mặt nâng nơi chăm ao chỉ dương prùm để bận anh, ở miền ruột chào dương thế, ao chỉ dương châu ao chỉ đào ở con đường dưới mình chia dưới mình trăng trái châu từ tam phơi bao phủ bột nâng đơn chấm dưới về chùa bờ tây rương rải hàng cây về về mà pratikam về mũi na chấm non rồi bao giờ người nè ấy kỉ lấy về miền che từ prom ấy sập trục chấm mũi nâng lột nâng về tao lệ từ tam chấm non chấm nâu chẹt tới ấy về dưới mình ọp rung thế thưa mày đầm bay thà ở dân sọc chặt chìa mùi nghĩa nâng ở vây để ban mặt đo chỉ vết rồi bao giờ nâng đôi khi này bột bò thì sạch dân và nhạp phơ nè krup ở lươn lươn á nâng ảnh và nhạp phơ nè krup kron nè skop skol nè miên nè ba nâng ở lươn lươn á tam ca ọp rung chặt nâng xa thà ca đề chế là môn chỉ mui năng là bao để luôn ai miệt nè đòi mình chăm bách pri tâm chỉ mui năng nẹt là tê chẳng thế nè năng ảnh đòi mình chăm bách pri tâm đôi tha dương miên và phần năng thấy mình cọp coi chỉ mui năng là phần năng đó à chỉ ruột bàn hơi năng á với chế là tập pri chỉ mui năng nẹt là tê ấy chăm thử năng ảnh hay sôm bay tè cuông được nông của nu hai cả đời, ní con để lơ lăng thả mình chăm ba chị dây trầm để cái về cuông được nông của nu có bỏ ông bật tiền ở và bị rương lép từ ca rạ từ đây từ sai trục từ cọt chặt rương à cọ cay lên bỏ ông trung bật ca sụp đầy cái nông lép phe từ ca rạ sang giật cứ nâng có ai miền hai bàn thì bỏ ông sụp đầy nhở tê ho đôi bị khọ tê bắt to cao ca lì cạ bị khọ rứ có cả bên là bị khọ ấy ấy đang bị sa sơn áp bút các sự bạ trên đời xây tầng o nâng đền cô nà với miền chẳng rộp từng cọp chặt nâng đằng chẳng với ai priệp tên xung bay tề cuông được nông của nu ban sầm rạch chia nẹ bu hải priệp nâng nẹ được tây miền lẹp chiềng miền sơ ca rạ chiềng miền ca sơ sa ở chiềng miền bo rơi sáp chiềng cứ tha kết tỷ vua kê mua ấy ấy chẳng tới từ từ priệp chỉ mui cái này nâng rương liệp từ ca rạ cất thì vô ấy chẳng chẳng tha chia sẻ đây sầm khăm từ bên tới cuồng được nông bộc nu hai nâng á anh nâng công dễ trăm đền nơi chia cả họ bu hai có cất bị rương liệp từ ca rạ mộc mọt miên nè kể rob an ấy ấy chẳng tới sầm phê rẻ ấy chẳng tới rất từ rương cruột thôi nè rồi bọn nè bu nâng bên tới chỉ lớn vô máu chia tầm rê trê o tới chia sầm qua tha sầm khăn làm rạp chỉ vật ai trăng sơ tầm mà thị bà nhá
nâng cao sầm rạch nẹp phá ập miên và cuột về trên khné tề ập miên và cuột về trên ta bàn sào tai nữa à nâng dây dây riêng và cuột về trên cho tôi chia về nơi cái nông riêng tâm là ham miên nè cả đau ấy chân cái nè nâng ngày còn tới về chia riêng đây tâm là ham miên nè nâng vừa phục bớt tới đầm bay sầm rạch bây giờ là hạt cần à nâng ảnh rồi tới đầm bay sầm rách bảy hà rạch rồi thà ông đợt tới lục chế ban sầm rách bảy hà rạch ấy cho dơ nhà mình à nâng miền này hay nâng ngô văn tế rồi tới đầm bay lẹ băng nâng miền này nâng nâng bề na để ban sầm rách bảy hà rạch cần à nâng ảnh rồi à của sao nâng chỉ ôp bàn đi say để nằm ở trăng trăng nông sơn rồi mà thị bàn nhà tới ấy tâm là ha nâng con chẳng và tha bia ra hát nâng dương ác như dây tha mau bằng năng bằng chênh cái này mau bằng năng bằng chênh cái này nông rương xâm rách mẹ pho lại chẳng tờ vinh tơ thương ông là tí lúc miên xe là o lúc miên xâm ma thị là o chẳng không prăng ở ban là o đôi lúc tơ tôi chỉ nơi nông miên nè bệnh tâm cái này cả đời bằng tay miên nè nâng mục để xa tê nâng ảnh miền này nâng bộ bớt tư đầm bay sần lắp luôn ai anh thế ao về sạp thì cho vì bố nẹ được tây miền sai là o dương của tây từ miền sai là o miền sầm ma thị là o miền pan nha là o anh nâng cứ khăn ông ca priệp tem nâng khăn ông tâm là ha đây bộ bớt tư đòi miền này nâng cứ đầm bay sần lắp luôn ai anh thế miền này nâng tâm là ha nâng vì bố bầm nong bật na bộ bớt tư đầm bay bảy hà hát ấy đó bây giờ hát cá mình sạp miền này nâng tâm là hà nâng à nâng cứ chỉ riêng mũi nơi cái nông bà xa xa nà nâng cái này thơ nhọn đợt tây nâng năm xam sạch ơn nó pram rồi ơn nó mà tu bây giờ hát đó bây giờ miền được thiệt và ơn có bà đệ xoăn tha ra đòi thăm mẹ bà đệ xoăn tha ra hay chỉ côn rồi bỏ vợ ơn đợt tây tiết cứ phụ ông có mình ban hai ruột tha chỉ côn chỉ ấy chẳng vì prom mình toàn từng miền xa là o phong ấy đâu chẳng tới cuộc miền xa ở đấy không prang prang ở miền xa là o từ ma thi là o bản nhà là o từ anh nó cứ chỉ ca prang prang là o chẳng anh nó ở trên chẳng nơi con ông phật sa sơn nên nâng ai chẳng rồi cho nên cứ tha thì cái đây sốc với chùm ra anh từ tam sao là mà thị bà nhà nâng ảnh chân tôi nàng nâng nè lời mau cũng có đọc đây hết về về lia mình bán cho ai ấy tới kia tê rồi tập nào mau sáng ngày chèn nào thằng thì mau buôn cả la cái nè đang ấy ấy có mặt đào nó có mua mau cùng buôn cuột cho mặt đào vọt đó tập tập đây thế lời bàn hà sập phẩm bay là ti màu bằng đất nó màu nâng này đọc mùi nửa ti nâng này nhiệt nhôm phút bò đại sát nâng có niên chùm nuôn tiệm cả đa đây nơi đập và thua đòi lọ đây tiệm cả đa tiết phung ở rau cả ra nâng này chan đập rìa ấy chẳng thơ nâng này nông bê về lia để trái riêp chăm chẳng hàn năng ảnh ở nơi non sờ la để mùi chỉ mùi kia chẳng tới bàn chỉ kịch cu ấy phong tới có rau ra tới lưỡi sô chê kia kha ấy kha năng ảnh ở tới tam sự thiệp tâm ảo năng chẳng tới có lực hơi có phật thể đại ca
để bỏ ăn trung sầm đai áp cà tê manu xê sọ để vô chuyện này pa được kia bị nô à thà giang itara bà chí tây ra mê vế nụ thiê ra tê để về chạ khao sầm bà tẹt cà tê thầm mê thầm mê nụ vọt tê nào tê chuyện này ta là mê sẵn tế mà chọn thời gian sợ tốt tật ăn nên là rung lực tôi kia thà nên bàn chạm rộn ngọt chạm thầy lấy nòng phân định tạo viện nên là phụt bò sạp bàn đạp sạc xa tới có chút chú rịp thì cái đây nâng phụ bò ông trông xâm đánh và rốc tới nơi nòng rương sạp và thua nâng ai miền tập hiệp bạch nâng dân bàn tròn chăm dân bàn trẻ tới coi chị ca rụng lập đạt tương tạm ở va tập bỏ vợ ông nâng chẳng cứ phổ mô sở rộng thì cái đầy mau dân mấy cứ thay nâng lơ bọn bà sợ chùm chùm nịch nghịch mình xanh trở nên và thua ấy phổ mạng nữa đó à nâng này bàn nhật chồng đạp sân trở nên phổ bê lục dục nghề chứ chùm nê chả mình vừa nâng cả chặt cháy nghề điệp châm chẳng hành ấy ấy nâng chẳng tới miền là cả bàn màu tùy đạp phổ ấy sử bùl cơ nà nâng này ưu chí nếp phổ mô sở rộng máu chùm phô thì cái đây sọc phút bò thì sạch dân mình chạm bạch phụ cái khổng rương ấy thế ná có phần tế phụ cái khổng ca ruột nơi ao chỉ sọc nâng ai rương phụ cái việc tự tạm ca vật hạt ca ọp rung xông bay tại khổng bệ hạ hòn nâng có mình xa mai khổng tế rương phụ cái nâng phụ cái thư tự tạm về chia bay chẳng tới nâng ai tạm sơ ma bát áp hệ nhi ấy chẳng thể tiêu tới và đệ sam bị tiêu tới sa và cả ba là mây nhiên và chê cả po thì nhiên sa và nhật thì nhiên tới nâng ảnh nâng sông bay tới pre hà hòn có bản thế sơ ma ở khnết trăng vị mốt để sập nâng ảnh pre hà hòn đó chứ sơ ma ở khnết đau vị mốt để sập cứ chỉ cái đây sập khnông vị mốt nâng ạt miên khóc khnết tê pre này tiền nâng ắt miền khóc khné tê chẳng Phật bà rị sát jeung có jeung sắc xa tam nưng chẳng tua chi jeung nưng mần miền phiệp khlăng pu kae tới khnông rương ai ai ka đai ko bantae tha aich miền sikdai sop nưng ban khlăng ban pu kae a nưng ko jeung kua tae sắc xa kua tae yo chat tuk dak đâm bay rơ rơ nơi ở vây đây là chia vật thọ bầm non đây chia trực đây vật na trăng đây tha trực đây sọc nâng dân che là môn chỉ mũi nâng là bò để dân mê em tới nát rồi mình chạm bạch triệp tim ấy tới chỉ mũi nâng để ở tây ở cao tốc tê triệp tim tới cao tốc vi chỉ rương kỳ lẽ vi chỉ rương tâm là ha nâng ai dân là môn đầm bay bạ thì bắt ao chỉ sóc nông chết rồi bao giờ bàn hơi nâng chẳng công vô cả rồi bọt hàng cây rồi tam liệp rồi cà rạ rồi đây rồi sao cà rọp an ấy ấy một triệp tim ao cà tóc nâng ai chuyện riêng nu miền ca rồi lan rọp an cho chết ấy nâng để tự tam chia sải trừ khnề bị chết môn phơi bon giùm bui khnề rư có nông chết nâng để từ khi đời rương ấy chẳng tới về miền chỉ liệp từ cà rạ chia từ đây từ xa chỉ khi chỉ bò rồi ba rồi vô cách thì vô rứ có y sạ thì dễ vô ấy ấy từ tam từng ngọn nâng cơ bản tái sập bèn y sạ thì giang sọc hàng nâng ảnh ca để dân miền tiếp chỉ y sạ rạ lơ cái lẽ ní từ chỉ y sạ rạ bất vật cọt không ở đây giờ bị nầy để Phật bảo sát dân có trở lại sợi nơi cún ở thua ọp rung chất nâng anh dân mình ai thả ọp rung chất đòi ọt miên cún ở thua thế việc miên dân ấy dân mà ọp rung
chặt ấy đợt tây cào kỳ côn ở thua thế bảo vệ nơi tây không dơn và cam thật luôn dơn à nâng việc phớ ai chặt nâng anh lùm ba vừa ở chặt nâng anh vừa bờ tư đào chỉ cái đây tục pro hai tây thà dơn nâng tự vinh thế bà con đây là dơi thà dơn ọp rung chết bình tá à vây đây chỉ tu ọp rung nó cứ sơ mà thị bằng nhá nâng cứ chỉ ca là ọp bề con đây là dơi thà dơn ngay bình tá à vây đây chỉ tu ọp rung chết nó dân đập vào đòn tiền dân cứ côn là thua chẳng biết vật tầm khăn đó lơ của sao là thua đây chỉ ra là thế đây chỉ tu ọp rung chết nâng chỉ vật riêng riêng của ông riêng riêng khâu hoàn để cả là chết nâng bàn ọp rung ở nơi không à rầm nơi bậc cam bậc tham miền sơn chỉ đường truồng truồng hơi cứ chỉ sọc hơi nâng ảnh mình bình đại bình đau ơi chặt nâng rồi vơ rồi vía tới cái nông đường đã tì hơi một bậc tư đau em na chập tô chập pì rứ cò miền ca bậc cai bậc cam huông hay nằm cái nang ca tục chơi rơ à rầm à tì ta ca phèn phèn nâng ảnh chỉ đường chỉ ra mà ơi ca tục nông bạch chở bầm tì anh nâng chỉ à rầm rồi bỏ chặt đại tao chất cam dục mau chi à rom ở cả tục luôn anh ấy cho bơ à rom để nom ở chất sọc nâng miên đại tờ tiền tuần nào à rom để nom ở chất sọc nâng miên đại tờ đôi chi côn vừa bút côn vừa thua côn vừa son rứ cả đôi chi thì cái đây là o tiếng của man để dân miên ở ca ban đồng pin nhỉ nâng ảnh rương bạp ạ của xóa dân tục ai vọt đạ nâng ảnh dân mên thơ rìa kia tâu xạ mô khạ mên thơ vọt đạ nâng ảnh luôn dân thế vấn tay dân mà rì rì trong đề thả dân ai hai lòng vọt đạ nâng bàn bây giờ sẵn dân bàn chụp nâng vô bụt đỏ ổng nè dân mà dù bài chất trong dịch đây là ổ nè ọp rung bàn cho lại nâng thế nâng ảnh còn ơi về nơi khăn ông ca chập vượt ba bạc của sao lại ấy từng o nâng mau chia phê rẽ sừng cọt ở dân ca tục tu mà nó cái đây cả hai ở nâng dân miền thì đây tục rươi rươi nâng ảnh tay bờ dân ai ọp rung chết miền bà nhà màu vua đăng vật ở sáng xá trong đời thả rương ba rương ạc của sao rương kỳ lê rương vật đã cứ với ọt mên dân nẹ thờ đó thì cho ba lo hành dân tới với ớt miên rương để trời mua mây đau gái đại cao ấy có cái chạ vị và đệ xa ra ấy thế vì bố dân ớt bàn thơ lô phẹt tư xạ mô khả nâng vì chỉ là bọc nông vọt đạ sắp thì dân mà sử bái chết trong đại thai dân bàn chụp nâng vật thú hay dân miên ở ca hai ở chlong nơi bạp nâng đầm bây vía cha bạp đầm bây lê bằng bạp nâng xong bây dân lê bằng mình toàn bàn sắp cục ấy cả đời đôi tay vào ông tra tha bờ phơ ba cùng ao phơ ở rươi rươi vậy anh đang cứ mệt vào ông cầm tru ba bên tay mình tuôi ấy thế bên tay vào ông trong bên chia tha ca để dương bằng tay chia diêm cắt bằng thoi nơi bạp nâng anh đang anh dương mà sợ bài chết trăng để dương bàn bằng thoi nơi bạp thấy bờ miền bạp ca lang đôi bờ ca ná mình miền ca pin chết từ nơi con ông bạp nâng tiền bên tay về chia cầm lăng rồi bọc kỹ lại vì ở miền pin chặt tre o nằng bạc nằng tệ, phần nắng cho mọi dân bạc thì bạc tam và ông ấy mới xôm bấy tới nơi miền bạc nằng ảnh tiền, phần tái dân mình ban thơ ở rươi rươi tới tệ, cứ chia diêm ham khót chia diêm tục cặt nơi chặt bạc nấc, tiền để bạc mà đong cao lên, tịch tụi nấc mình miền trăm tệ tới nơi nông nằng tệ, anh nấc bò nhanh chế bò đi sao đại bảo ông tra tha nè à pa pan chế nè nè bỏ đi sao cả gì ra nè cứ tha bờ bờ phơ bạp nè nè năng cả gì ra bờ nạp bờ năng nó cầm ơi phơ ơi rươi rươi nè tam mà hết chăm tiếng cả gì ra tha nâng ảnh hay phơ nó cứ tha mình miên pin chặt tới thế ở miên chăm tệ pin chặt ấy tới nâng phơ thế nà bị pro ấy bị pro bàn đăng tha tục khao bà pa sa ô chì giáo ca sơn xóm bá về nằm mau đây sực đây tốt anh nâng ảnh mơ mơ nhật nhung anh nâng cứ dân sắc xa thua bỏ bỏ ăn tới cứ phơ ở dân đăng tha dân ba ở nơi không lâu bỏ bỏ ăn
phần nào nâng ảnh dân ấp miên chỉ chơi rừng ru nâng vào ăn tê xôm bấy ba dân nơi làm toàn ba mến bên tây dân sợ bài chết để dân cùng phúng ta hai lòng từ ruột co ruột trời nâng ảnh ấy ấp miên và cái và căn nó riêng kỹ lấy sự vật đã riêng ba riêng ăn và sao ấy ấy năm tha chi rồi bao dân dân nè vơ dân nè xa ấy mà tê vì chỉ riêng sự mất vật là xong xa nâng ảnh dân chỉ nè lịch luôn được nông sự mất nâng dân bán phơi sự mất nâng dân bán phơi cho chu tê vấn đề dân chỉ nè ruộng cơ vấn đề dân miền tu miền bồn ấy chẳng tới đầm bay hai đó nè về về trăng để thay dân miền của sao là thua rạp tàu hai nè thấy dân ạt miền vẫn tô rương vật đạn nâng ấy tiện tuồng mà chỉ tô cũng ho ấy rồi bao dân tê anh nâng cứ bàn nhá tiền bàn nhá để đo sai cái nông chỉ vật đó nâng cứ bột bò thì sạch dân có sợ bài chất cái nông cây ca nghĩa phải chăm ngày nâng ấy chẳng cứ thì cái đây sóc đây chia sẽ cái đây sầm khăn nông chỉ vật cứ nơi con cá để dân ốp rung chất luôn ai như ai vậy vậy để dân trời rụng ngọt nơi sẽ đây tốt đôi và ca tiền phuông nó cứ trăng để dân ọp rụng chặt nâng tầm khăn nông cầu thua để khâm đá bàn rạch tình yêu màu đầm bay bột bò sạch dân bàn chế đẹp la bằng bay bàn chia bì giao sọc ấy có xong cua tam phê về liêng